Late nambat 10, tang 1 pan tang 18. Migilote suksiat ding ngetna. Topa aw, bang hangin gamlatin na hi hiam? Haksat hunin bang hangin nang bucip khong na hi hiam? Migilote in kiphatsakna tawh mizawngte ukdelh uh hi. Amau ngaihsut vaihawmna mahah amaute awksak in. Bang hang hiam cihleh migilo in a lungsim deihna kisaktheihpih a, ngah nadingah a huaihampa in Topa phuisamin a taisan hi. Migilo in kiphatsakna lungsim nei a, Topa zong lo hi. Ama ngaihsutna khempeuh ah Pasian om kei a ci hi. Ahihna khempeuh ah ama pai ngitnget hi. Na thukhennate khempeuh ama muhna in a bat zawh lohin sang mahmah a, a galte khempeuh ahileh amah in neh piksan lel hi. A lungsim sungah kiling ngei kei ning, khang tawntungin kamsiatna tuak ngei kei ning, ci-in a ngaihsun hi. Ama kampaute pen hamsia, khemna le nengniamna tawh kidim a, siatna le manlohna bekbek thugenin a nei tawntung hi. Khuaneute sungah mi a buksimin tu a, munbu kawmah mawh nei lote a that hi. Ama mit in mi tuahsiate ensim a, humpinelkai in a kawhawm sung pan a buk bangin amah in buksimin, mizawngte a man dingin buk a, a ngenthang sungah mizawngte kai-in a man hi. A thatang hat thu tawh mi tuahsia mi sucipin a puksuksak hi. Ama lungsim sungah hih thute pen Pasian in mangngilh hi, a maisel hi, en lo ding hi, ci-in a ngaihsun hi. Tho-in Topa, Pasian aw, na tha hong san inla, a thuakte mangngilh kei in. Bang hangin migilo in Pasian simmawh a, a lungsim sungah hong thei kei nanteh ci ahi hiam? Nangmah in na mu hi. Na huh theih nadingin haksatna le gimna a thuakte na ciamteh hi. A tuahsia mi in nangma tungah ama pumpi hong ap a, pa nei lote a huhpa na hi hi. Gilo-in siatna a bawlte khut kuaitan gawp inla, siatna a bawl zo nawn lo dingin gim pia in. Topa a tawntungin kumpi hi a, ama leitang panin minam dangte beimang ding hi. Topa aw, lungnemte deihna na ngai ding hi. A lungsim uh na hatsak ding a, na bil na ngat ding hi. Pa nei lote le nengniamna a thuakte tungah nang na thutang a, leitung mite in launa tuak kha nawn lo ding uh hi.